kom wel barang lah. Patrick ya kan ook begini dah kan tu ne. Ya barang lah telah kom. Tangis tu. Kan omdraai. Arah itu tu terangkan Patrick. Erachter. Try terangkan kom. Cep. Kan weer naar mij toe komen? Ada lebih isu kom. Tis? Ja, als hij nou dat klaar is, dan natuurlijk. Is er al terug? Simpel in daai. Ini enak. Ja. Ze was voor een atleet. Spring sy baie. Arah itu terangkan. Gaan weer terug gaan, dan kom ons weer